Ekyo boyiko kire chechi brand ao ekyo kire chingia kirage chirangi chiga niko kire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba kire chikomentre nigwa amavuta yani oil na buigo kire chia mache inyoranga chirangi chiga niko kire kurwase kire cheri guririke iriya gatigati wekarigori lyabantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo wate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuraganye wochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na wokwege namuna ekale aho watagete ni gukwaya nyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use hasomanyete use kire chibiasara njibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyoerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyoere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For $29.99, get your satellite TV dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo, and more for $4.50 per month. Where we are Manchomo, literally, and on Sassoriate TV. Tariki ni 11 mo tienyi o 11 omwaka no gwechirebu 2025 nekene kionga chinsa ibira senchira yo wekirano chinga kya manga yanda kana kiwa chinsemo a mwancho muligerali nche ni gongoro haroni ototo nyangiri otokubwaterana kwa nsemo menyerelio nigakorwa Wilson Makoli na aya nigatiana kwa liganali ase ekionga chinsa ibere emagaro ya lero Muntu somete nkamenya ko boria na kitogo kora na togere bakotu no twarire mutuko wogima tugacha bakora nkarumwana minto asatine kire asamotoka bekire mubere bomosubati w'emyaka emenene gutindo kurwa chinsemo chia mwembe magayo gatebekana go itwano mwanchi oye aseriti kolia lero twakorera bochori bwa babuya bwa mwanya gitingi heritage council anacho rune chairman ekiombe kia mwamugusi nyagetinge heritage council gukora obochori bwa eritukoria lero asibarigania abaraya baya n'abantu tuwaretira iga bari batari kunyara korora gusomana wane buku bono bagoye bare bibore banyare korora merobuli yokorwa obobwene nobolingoli bwa maiso kogendera imeye bunge ya West Mugrango county ya Nyamira.
Mwanjo murigereria kionga chinsa ibere togochaka neng'ana ya gwichania kurwase chinsemo cha Mwembe iyo gotoka ime ward ya Kisii Central bunge Nyarwari chache county ya Kisii ase litukari mulio kamaga yokane kunga omubere wo mung'ina gosoma swati wa mabwe miaka ya gatwa onyara kabaga gotoka gotindekere chinsemo echo litukari alero nigo mugebere uyo nyaka bagotindekurwa na hobo tuki nigo bagendete kubwatakana monega korekyo chingaki omokagerwa omonene asiekeire ase geteseni kyabanyanyimbo muna gutuma imurikito Daniel Ontere. Ase rituko ria kabere rero abamenya baiga nigo babeire bakurinda omubero nyagusira zipora maube w'emyaka emenene niyemagaga yechinkoma kubwatanse una nigo atindikire gesonekega ky'omwancho ye bw'amatuka mange nyagusira omutakanwa asige kabono niginka yaye era sensemo yere nyamwamo Nyarwari bari chache county ya Kisii oyo magaga yukokwa kwa mugaka ochage tobosani numubura konde kurwa Mwembe asomo cyobusongo okubwatana kwabere asige kabono nabuna ase chinga kichinyinge zipora onyetali ria nyamwamo rero ryo nigare senka yaye ya kabere Mwembe kubwatekana nayo nyagusira nigegotebekana abaire kaborete asige ka kimiti nyebere wikabo igoro magoroba chinga kiri musu ryegwekanete kurwa segetenga keri toke nemirobelyo yuko yoligia wagachaka mwana yo minto yasire ta matuka mange ekero mwana minto asire matuka mange onya kumurigitore ntwamanyora igoro mambia tugate gutisibaro tokira so muntu gitukorasa amangenda tamo bitasegesa ngabori no mani ngisibaro minta ingo ngentu dare ngo mwana gusoro muntu osomete ngabanya ko boria na kitogokora na togere bakotu no twarire rabo tukogima tugacha bakoro ngaru mwana minto asatinde kire asama toka bekire ngabori mwana minto sibaro minto kwakure no rega taigo kwana asense mwende abamenya baiga ngo bakwanira sara yakire kubwatekana negekoreke no gwicanigwa kwabo uko kwerere ubugima bw'omung'ino yiga kubutuka mu basokano tu yaibu sana kuona kitu masisi kama haya. Hii masisi hajawahi kuonekana kwa dunia hii, mtu akiwa na watu wake tena anaenda kuchunga mali yake tena kusikia ameuliwa na nchi anauliwa ni nchi ya kielela. Magaga yukuganya asiri tukurigima magoroba ya rero mubero iga nigo tindo kurwa nabo bisa ba DCI bakubwatirana nabo bisa bande asoirwa goika senkendo kwenekia egekorekyo no mokomanda bobanyimbo ase Kisii Central Musa Imamai oteba tayaro mukageru munene unaligwe. Tuko na mshukiwa ambayo tuko naye na katika uchunguzi wetu tutajua kama alihusika katika maafa ya huyo mama ambaye mwili yake tumechimbua sasa hivi. Kubatekana negekorekega kyogoichania nigobona bobisa bobotenere kurwa sensemeye nabo bisa babanyimbo baenekeire bamenyi bensemeye buno botuki bochikwango igwa nomokegero gwikigwa bosyo bwekegambero nkurubo derega seni kyagetembe kurega Mwembe imenyere bari chache hasi county ya Kisii eritrene nguruko Daniel Ontiri Mwanchumo ligererie kolekende kengabune kioni kukianyata kwa kone kwa chinsemo chia Nyamwange chinsemo chia Nyamwange ebunge ya Kitutu Masaba gose tombe bunge ya Kitutu Masaba aso musacha yomo agotebekana anyata kabaga goitwa n'abantu batamanyiri no mubiro gutinde kwa mbarabare amo no rubebe asi chinsemo echo muri kito Paul Kapokara nigatwaraga ni roboti rwa senchira yobwikirano negekore kurengana muna bamenya bigabe kanyurekiga Nyamwange jinseme chiga chatumbe bagendrete ko babagwicanira kubwatekanamo no gusira ku musacho yo masireta mainyemi yaki oyu ogotebekana oberega kubura sigeka kiki roye na gutuka atindekire asoro bebe otwakira asibirengera libikon na ende toge kiri mono ekyagerate kunyarekana umuntu ikire sobo mainye gachete agachaka gukwania abantu bamintu emanya goikabure abamu aba chandikire kumurigia ase Kisii mitali goto etwa kwani no nyancha ali ontebiringa
ekero bamurigia amatuka paka bakamwa kama ku Nairobi na bamwa abonga togende kango tumanye obokongu wasobere mainye na kiago chanka gaiga manya mai gotoka gaitirega ki amaene na kieko nyarekana the perpetrators bali ba nganga na kimanya goitwa uno mugambia akwanira ngotoka mule aiweze chukua siku moja kutoka mule kero omobero yogo kurusi gugaiga immediately your fingerprints inkorrekana kire maisa inkorrekanare asitayo mokwe bisa gocha bamenyi betinseme chiga niko bagendera ko bakugikirege kora bunekeiga ase batebere nga ekitari gekora gitanganya ase tinseme chiga ase bono baganirie engane yiga osegasigiro limo yoka elia bamenyi banyore omorembe iga bantu aminto nkagango cyako babe nande se myaka na ikereire 1991 kesi gatangani ege kyenye cha guto namtangaza garani egia kabere kya bata moisonde samu 2 years ago not 3 4 5 ekia muga kamata ga Junior Kongo and it happened hapa ni nyumbani kabisa but this is the third instant kia beire toroje na maisega number 2 na maega mambo ikafanyika hapa tu ade ya ile tue pipa ratrach bako na kutara mami teme gabuya unaona maneno sana ina ngeto tike niko bagendera ko bakubule serikali kwene kibunangwa ngo yiro butuki akugikirege kora bunekiga ekyo kolengana mona baro batebere nege kole kiyobororo mono yokore tamanganaye uchitokeze kabisa utoke naende ase police station irangi yuranyorange oso omwelwe niko bagendera ko bagusaba serikali kwanguya obutuki nabo igomobero yiga gutindokorwa. It's very unfortunate nga moite mainye like this eke mai como bunia muche motebe nyuma yaye nki mwabune timainye moko moita naende to make matters worse nande mumai kole membera mumotindeke mutai ngo moita mumweke para mutai ngo moita mumweke para abantaba omugambi abantaba lazima balikwe by all means bazo ukagamba twaro koboko kutambe kubweto kwezerikali okoboko kwezerikali okoro kutambe kubwa abantaba bonzi kutokana bale na whatever digaba e frontier wekabuna toko genda asembeo mubero nyagusira niko gendrete ko kinderera asembere yigaime chingaki abanyanyimba baganyere gucyunyara kwa baba kujyo tindokora nago cyako botuki limo lyoka egingo report rigeta seni cyo wanjite kya gatembe kuruge gastinse chiga chanyamuange tombe ebunga yega yakitutu masaba account ne ya Nyamira inchiko nkuruko Polycarp okara na omwancho muligalia amata yo musbati mata kerubo Joshua yule na bana batano no yomo niganyara kabaga kanyora se gakanyora bokonyi esanyara kabaga kugachirwe nyomba amo no mwana siasa se Erieta Richard Munyancho yokuligero kyobo MCA ase wodi ya Nyamaiya ase anyara kabaga gwetra bokongu obonene ase amenyete enyombe yemo na bana bubonse Matakeru umongi no yochoso matunda ano muone abana mbwatensi menyete aso kweligelie babwa mugakera tayi mugakora chirangi myaketa inche ngoligelia abana keregen nyomba nere nabenga namninga nayi nono tomenyete na abana abonse oyo matigirete form 1 oyo ndembo nali kireti 9 yo kabere oyo ndene 7 yale na omoke mono na 5 bali bansi babera kumumura ni nyaruka chiri to yana ngoro kwera ni komboka mecha ayige tole omocho matunda omumuroko kwa chosi omusibati we nona abane skuru bagosomera obokongo omugako wayeka to koligere liguno twogachete kuri mabyata iyo na maine kinyore kine kiane ni ndoje ngata iyo gaige kire bangol kure maso na nyara ko bango tararo mo to munyanja batirandu aje kanisa nyangori sidie mata mumoyo korukwe gutora chire myaka 3 ona akijori bunango na gutara igango janara twara mabere karona achite gwetangacha
mbura yango to akijoli karo to yango tira no murai munyanja kajigoja akijoli ndo ajita baka bumusubati yo takanyore nyombe ego tubaka nonye nyomba musubati yo akijoli no ane iduke tu ajita no ane ndagire yango mujana muga munyanja akabogore basaba samare tengro Christine isenomo yo munyanja kono ne akoba mno munna binga madanda awai kera na oshipche sie nyombe yega naona isante sana so nave klere ofot tuaria mabati torete to shege kana so nyomba gabu rangana marika kurwa maisani kosi abo atabana bana bato mwana gabu uno mushano le still so first of all they need kwanza civic education nano nyomba yake baramba kwata so na mavera so tware kuungana pesi we all well wishers to what negaki no ni Santa Florence babwa actually it's really hard ono torko saba abra ivonsi from anywhere from any corner tanya nyamira yoka patokonye to what rane at least musho yakoreki oshe no eno bore mbokortiki sabiro buna mwachire ego twaira ne iri ngambi yamono sana asogota gotokonya twarorire buyase kinori kigeto kyanyamana ekene kemanyererie kiya twarorire tutana korora rinde kandi twagokira umuraria buna gwachire ego wono nje nare gosaba gento ekenene murayo ndoro oraiguo ekerere buna munyanja igura abarose iri nyumba abakonye abana babairwe skuru baje kokonya abantu mambe kenyora nandi gente kenene pi borara barubumba bugati nise bakorarire bicanjebe ne net bono gendo ndugi ato ro kiagera to munyanja kararo mone gachita kanyora abantu bairense nyina akubwato tara ogenda bakabogera ukikora tamenya ko ari abana baje kuriya utara kuri ibarua abantu baminto ngosaba gaki monkonye inde no boreme monkonye gaki enamba yesimi ere 07 15 15 7 na umancho muligerali ekyombe kiegakoro kemaiketamwa mugosi nyagetinge council of elders nigo kyanyara kaba gegokora bachori bwa litiko lya lero aswanya kaba bagachora abaraya baye bachaka mirimo limo lyo kalitiko lya lero bakora wa hamono munyakerogo Naftali Obare munagotuma mulikito Lucas Mogaka Waningore ningije bana mwangizera nare twaniye gukwana mambya Kuyaki mabonende omwanchia omuliri bwegeta seni kiga kyagetembe niko lituko lya lero nabekire ekambiyane igaiga as a cultural elianene kwenekiana kolingolia enjira abagaka begesa kukyomogusi barokora obochori bwabo bu mambia niko tochaka amono kanata nanene as twakora amasabo abene ngoro bwe mechana nene mechinini ondata atamuiche kwa mucha ngoro na koboriri ngatora egikaranse ke aito guchukwane ngoro abe no sororo konene ototegerere egati yabarai begesa kwekeiga nigo anene banyara bagotabuna nigo eliete liga abu litangani yakorwa mugusi heritage council elianene bayigetegati bakanyara bagucenja ubatikana amuno kuligerelia kurwa chinse mochonsi na kolibeka likaba mugusi nyagetinge heritage council of elders chwa murigereri gwekera mukimaise ke kiagatembe rere kiombe kia mugusi getinge heritage council gotwacha gakoro bachori twakoriro bachori obuya bachori bwa morembe nigo anene kubwatikana amona barugo bali banyara bakona litukulia rero batebaninga ekiombe keiga nigo anene kira siriro lya gusi elikone kibuna ngunyara kerege kwayana amangana onsi alianne arengete obugusi gonta getego tebanga kiro mugusi asaberete kakurukunga no mugusi nigo banyarire bakuira libageriga kosemia abasaye nanene abantu bonsi bigesa kyomogusi banyare bagochamo elikone kibuna inkonyara bali bakubwatia ekemira amune yekoroke itobuna omugusi ebimira biri byarenge kare abana bare kwaro katwaro sichinyangi twaiya chisuguta na into chimanye tworokereranie into ase intwe tomanya mangana iyonse kuwatikana amono bocholi obwega bwa koruli tukolia lero nigo kubwatikana amone constitution yabo banyara bagotabuna kera omwako yomo nigo anene bagochora oburayi obongao eliane kuligelinga amachiko aiga onsi yekemira kyomogusi nkunyara kubwatiwa ase obweme okore mirimo no bwegenu
twagoseseniri twakoire gwasi gociabura mabana masinga uburai bwao bobe ubusira boseseri buna kingana ngani kire iguru go anene kubwatikana nere umugaka obare oyano nyara ucorwa ritukulia rero gucigotenera ekyombeke guciga asamatuko amotwe anyara kulia eira yogochiko gwaterana amonegesa ku kyomugusi elikone kibuna umugusi ngo cyare amona kuba biboa elimo asamarieta naftari obare aseriti kulia rero twakorera bochori bwa babuya bwa mwanya gitingi heritage council ana achorune chairman yekyombeke buna amatuka kogenda yo tutageta abana baita basaye abandi bayigolwe ibinyonsi abandi bayigolwe salon abandi bagenda mugundu kusimeka chinyeni aho egere abana batwara injira yo konya kali bagali yo kona gwitana na buza batwara ibintu barakore nigone neba mubolirie umugavana bwe county ya Kisii omuske Paul Simbarati kuimukia libagali ya bene nigitambukiro yo kwene kibuna inkobwateranare amuna bagakabigesa kwekeiga kyumugusi elikone kibuna inkonyara bale bawuchabumba umugambi wito Simba muna tuanjete ajeta gatukwanira ali na ando toire liba gatogenderete basi togenderere potambe so esa kulinara ne kyombeke kene kebwate ebinte binge within themselves. I welcome you moje tuikaranse tukwane eko kelpotlia egeta seni kyagetembe TV koroiga as cultural yanne gotoka as ward ya Kisii Central imebunge ya Nyaribali chache county ya Kisii kuna butambe bakondoka Lucas Mugaka na mwanchi muri seri tuko lia kabere nigo obo rualia gosobo lingolia mono burwali wa maiso bwagandra ase bunge ya West Mugirango egotoka Imeye county ya Nyamira ubwanyara kwa bogosirwa amo nomo wakili viremoni hapiemi oyuko kuligeka rugokyo wa senator Imeye county ya Nyamira chingaki abantu abange banyaka bakorokyo mugokobo kubwatikana amo ogosirwa ko woka webirore nabo igo na maliogo no bweni bwa amaiso munagotume mulikyo tofati ga December. Rituko ria kabererero nigo gwetania abantu eribu eyemo baringoriwe omuchando bwa maiso na konyora obokonyi bwebirore omoroberio oyo okoragwa no Muske Filemoni Morara apiemi ore nobote bwo seneta bwa Nyamira bakobwaterana asobwange no Muske Douglas Orutwa Onkeo aserero munandoje nabatorake eribu toigwete buya sana egekogera abantu aba buna bakire obokongu babwate n'abanyagetari gotobwate ngocho konyora bare solution omogokone noringa ase obosani obuya tobwate n'abantu tuaretira iga bari batare konyara korora gosomana wane buku bono bangoy bare birore banyare korora bari babwate obokongu bakonye igo kipinadamu ngakaro konyoranga gwa gusiro bogima bw'omonto oinoro mogokone abantu baito bapimwa amaiso kero bapimirwa amaiso bali batakire birore baigwe birore for free bali batakire babwata complex issues baberified ase ko ende nyagetari ere Nairobi ali enene ere Lions ase bagukurwali go for free and tali abantu abakjora boka bakugwendwa tutanga stegende kende abangoru bosamaroko na bangwichi wodio korwa koite goikerange korengana na Douglas Orutwa nigo aenekire buna asomoroberio oyo nigo boigo bakubwaterana amone serikali ye county ya Nyamira inze ye wizara yobochenu ase ogoikirania oboringoria bwa marwaire ande are no muchando bwa maiso ekero twale kurwirija sana wakiri ketonyo go ruwa wirja sasa banda bale male twanyo de need abantu banyo tuboli ebirole biro bingol mole tukaja kolia is a very big need etakere toliya abanyagetari agekogera twabwaterana tukaikara sanse inakitura konya abantu baito erinde tukaliya abanyagetari specialist from Nairobi but when we are working again we are not working in isolation the county government the one not walenga of county government
toko work together na borobo gutuma bara abantu baba barore na kigasi yagenderete igo toko sire serikali ye county ndutali toliga ikorwa ni serikali ye county toliga tubwatene ne serikali ye county ya Nyamira services chirie babwathe kitabwati tusirane ba exchange ya knowledge n'abanyagitari bakurusiko erinde tokonya abantu baitu gukwana ekero gyokobwenigwa kwa maiso ase wodi ya Bogichora ase kenyero kya Mabundu na boigo embonga nigo egatiabwo barigererigwa omuchando wa maiso bakwana ayaiga ensemo yende bakirebya asomo wakiri Filemon Morara apiemi oyore nerango yobo seneta bwa Nyamira aboigo Douglas Orutwa ongeo aso kubaretera omuroberio oyoiga asomo ishimiwa Gongo mwakirambu ya manaka rabunanja onale ndwale ta maisha abantu abange bachira sobonga sobokonyi nande nabo to kumusabira gendere gokonya abande gwitani ababa agokonyire rero gaye chando na twalira myaka menge sana ago nagenda nyagitari mbekerwe ryogo nande achagenderera akunduma bona ikira serera gansire kunduma bakamaina akunduma twakire ngambia muno ase omurobirio yochi gaige yeito twanyarie konyora abarai banyarire gutumanya ng'ana intuntu rwarite bachire gotokonya ikiagera buna bang'ina twatwarira mang'ana ku pressure isukari nebinde igai nare goteba naringa no mogoko sana iyaba foundation ye nyasaye seni yagenderera na indi abarai aba bagenderera tonyora abarai baratokonya abona re goteba nga abarai aba tochorete nabona re gusaba ng'ana barabwo tiga baimokerere igoro babe active asengenjo yokorete ibintu bune byasogo konya bananchi Ingo ripota Getembe kuroiga se wodi ya Bogichora ebunge ya West Mugirange County ya Nyamira Jefatigad Gisemba Mwanju muligari ya bisio mugumandre bwe county ya Kisii Muskedonya Road Saburi wetira se kiombigia donya charity mission nigali tukolia Kenya kwa bagekorwa abokorali gochia se binyoro abona kilikia bituka mamosioma ebigotoka ime ward ya Nyatieko na boigo kilikia Ngege na kilikia Bogosero ebigotoka ime ward ya Kitutu Church South asabanyara kaba abakorwa abokonye gochia se chia matechi tarikwenyara Samaria tangoro ku Florence Murama ebe asike nyoro kyange njengo bakira mbiyamano mwakonyira umugambo uyu nduri kunyara goikeria simu amukonyire mono ngwakira tonya mbiyamano asogo konyo umugako uyu ekenyoro ikeiga na gotorigireti nga obokonyi ngotokera kinyito gosimyo stoko misyo bokonyo ku noni gitandike mwe mugekeiro moito togwaka ngambiyamano no mwamoire no burangeti bagibone bitamba mamare taire mindagera njengo bakira ngambia mono tonya seni guna inu museni asamere tangoro ku chamsio lero kinyero ninge village bano perne ningambia mono asobo chakoni mwaberu cha tokonya go chomo chio singe choma mo konyo mo ko chane kira sa matuka mangi ande bono into abe to ko mukonya lakini bukonyo bwitumburaro kana asinge njo una twabali na bukonyo mwarate abone sitintora rekanenga wa kordigas ngobone to taidonya mpia mona sigasa bereka okora agendere igoigo Samaria tangoro ku Benedict Nyambane batambia mwana soko cha mwato konyiro mugako kwa na imbi kwanye twatemire kwa makonya lakini twasinyiro bia mwana soko leta Maria go twamakonya na donya sese ni bwasa Samaria tangoro ku Paris Nyabate ngoro bisi mugimene de donya dori saburi yare turasa kuru ku Vituka village mwa musio sub location igotoka Kitutu Church South obisyo mugimene rep negendrete koruani umuchando wichinda ase county ya Kisii ona ngo chigusaba bakaji baito batubwatisie umuchando we kokoreta nekinyoro muko yobisa mwato alert tuwa myaka suwangu twabakonya wana muna lero twachira twakonyira umusubati uyu bana bayambalire chinda mono bati keritu ako Mwanchu mulige ukirabona tokolera ansa meiga yekionga chinsa ibere magoroba ya lero kolende aseke kagitali gatambe nigo tukuchukumena na Dr. Kiana Mwesonsari gokurwa senya kita World Fit Health Center nago batukuregereria amange igoro yokomenya ukuyaka bachan gotosko chiale je nigo ngoro kwa rune toto nyangiri kurwa nseme menyelio nigo tugwatera na rules na makoli na bakura nseme transmission niga kuruga DJ Asan gote Kevin Ongeri yende gotorobulio buya ime gatambe TV ekionga kemangusi
Magaka ninjo, ninjo etembe, ninjo dorome, mangana man, pangina ninjo. Ayo murugeria. Nyamanke yakora bukimake. Kai. Umugisina atete nyamanke yakora bukimake. Bukimako kongengeri kabisa kanyamana gasini ni karengera. Kiro akora bukima pi. Na wokora kamundu kana ke karanta uyu na janya areke buri. Uri no twa mutumo buri na nya areke ndeke haya. Nyamanke yakora bukima tora chayonde. Ini nkwani utoro tikamangana yuko no chaya abantu uri tako nyareke uri bari ari ganga kinayo rebo. Tiona usieririe bintu ngekebona kiekeriga gekaba yongaki yaya nyamanke yakora bukimake tika guchaya ire kwale tworoke rina tutiona usieririe bintu ngekoseke nkere yange yakoba guseke ngakoba naki nayo kimanyete Magaka ninjo, ninjo etembe, ninjo dorome, mangana man, pangina ninjo. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda usialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokolemire mu ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo chotebererie kende kensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibire na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe gwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo okunyara kabo gutumika chinga gicu gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yo akomenya segeka ayo gucanye warrant na boigo ayo urakoberwa kasure asobwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imiyumucho yigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ine kwabeire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia enibo enyinge bono tokwa omoyo inyagitali ya World Fit Health Centers nero lichibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate eno borwere bwasumbuira abagaka sana bwe sukari, what we call the genesis of diabetes. Ngaki borwere bwe sukari bogo somo bero goimbe hypertension no borwere kramanyinga kogenda ibure somo be. World Fit itosomete chinchereza tojokorwa ya marwaire enchede ntangani itosomete ngendo nga conventional medicine, yani ubonyagitari obwa kawaida itosomete ngendo nga nutritional medicine
nutritional medicine na marioga aliakurwese endagera yaito ya kawaida. Kwa mfano we have ntubiko amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka esoko rwari amarwaire. Nkirende yagata tusomerete neka tugutumia international herbal medicine. Tugutumia marioga akurwese mete twarwari amarwaire. Igao muchito bosongo monene ntubwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza. Uhuru Plaza noerega iga marikiti